Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún gom asó né ze? Allah onorár dua borhote more yó gom raikké ze. Te añára óilam de Arkani, añárar nam óilde Ruáingga. Añára Arkanor bácinda, añárar zator nam óilde Ruáingga. Añára beggún Ruáingga no né ze? Te añára Ruáinggar bútore Bangali honó táki faribó né ze? Te añára Ruáingga decót zodi Allah honó din toufik de hoilé, repatriation óiyum de eçé, añárar mazé honó Bangali zai faribó né? Te oinno decót uggúa manúic héstan loiyé de, héte sitta boni giyói de, híba honó añárar mazé aái faribó né? Te loi za foillé, zattú loi za foré, te añára Ruáinggare nibó, za foillé añára Ruáingga zaiyum de. Te añára Ruáingga loi oinno decór, oinno zati loiyóre ro gorí, miyai zuaiyóre, táhon nan añárar kalcár bodola. Añárar ekkán zatiyo kalcár ziyán asé, híyan bodola. Kiyá nang hoitó sailé, añára ya Bormar kalcár, Arkanor kalcár. Sát bútottu, bazu bútottu di, dútiri uottú di findón, yián óilde añárar Arkanor kalcár. Bangladecór kalcár óilde, ki hoó, ponjabi uggúa gaat di, bútottu uggúa de asé dóla, ki hoó de, seluar findi, tikka uggúa matát diyóre duñron, íba Bangladecór kalcár. Te añára kalcár uggúa loi uggúa no bone de manúic hudún añára. Kalcár uggúa loi uggúa no bone de hé manúic. Añárar mazé zodi mit ódde óile añára allulu forok ói zaigói. Kiyá Bangali uggúa añárar mazé miyailé íbar hotá loi, háñs loi, firon loi, íba Ruáingga, íba Bangali onekkán forok ói zaigói. Te héndilla forok óde manúic zodi añárar mazé táhot dóile, Bangali manúic eçé bútore zodi añárar mazé táhot dóile, one añárar mazé hotá fúni faribá, one hotá hoódde íba añárar loi uldá ói zaibi. Uldá hoité añára hoiyum de arek mottó, one hoibá de abar. Tóile añárar loi kalcár ki ói giyói? Bodol ói giyói. Añára hoiyum de duñr diyum. Hítara hoibó de duñr giyum. Añára hoiyum de dáiyum bói, hítara hoódde de falaiyé. Tóile hotá añárar loi tarár loi bec kom. Tóile hé manúic añárar mazé zodi eçé asó dóile ya, eçé bútore ya, onorá meérbani gorí fúni faribá de, añára zar loiyóre hotá hoódde óile añáráre Bormattú Bangali hoi duñraiyé de. Bangali hoi genocide goijjé de. Tóile meérbani gorí Bangala hotá yían zodi añáráttu eçé uçédde óile, añára Bangalir loi mis goijjé manúic zaibói. Bangalar loiyóre añára loi uggúa buli hoiyóre de asé ziyán hoitó sar, híyan allulu ki ói zaibói, uçí aibó hotá yían. Meérbani gorí ze honó kiyé tákileyó, ódede Ruáinggar solasol loi, Ruáinggar hotá loi, Ruáinggar háñs firon loi táki faillé, onoráre bicí dóinnobad, bicí cúkuriya, alhamdulillah, bicí cúkuriya gorír. Kintu dóinnobad hoóde hotá yían añáráttu eçé aiyóre ek hát gana lori zargói, dóinnobad hoóde yían Bangla hotá, añárar Ruáingga hotá no. Tóile ar lain areggúa zai, añárar decór mazé zedúkkun lidar uiththé, ehóno lidar uiththé de asé. Zibá NUG sorkarottú lidar uiththé. Ítar nam ki nam? Duwala Cila. Hítare honikké bút di palimen bañdíyore bút tulle giya óiye de no, lidar óiye de no. Zettót mazé Bormar militariye pablikore zette bicí zulum gorér, moóic íba allulu meçi façi uiththé bangoriyóre, ziyót zar yót mazé sína lagai didde. Duwala Cila hoóde íbaye. Ziyót zaré zeddúr akren diya forer, akól diya forer, demak diya forer, zeilla gorí de modot gorá forer, Duwala Cilaye gorér. Arkanor mazé añára Ruáingga decót uggúa uiththé, Tuemre nai hoiyóre, Mogor fua. Taró honikké bút di tuille de no, bút di uiththé de no, tattú ekkán moksód loiyóre te de asé koumoré ettefak gorí, tar koum loi te uggúa kéla cúru goijjé. Kéla cúru gorí, yiáñ tók eddúr cúru goijjé, añára Ruáinggare Arkanottú zedún mari haçi féli baade bañsuwa asé de, ínoré Bangladec foijjonto fargái di faijjé. Íba óilde uggúa lidar. Añára zulum háiye buli, añáráre zulum goijjé buli, taré ki lidar no hoi faijjum né? Te hé decór Mogor lidar. Te de asé 2009 mazé cúru goijjé lidari, 2009 mazé uiththé, 2012ttú cúru gorí Añára Ruáinggare cúru gorí diyóre, ek kuar ek kutú dóri cúru goijjé dé 2012 Jun macór 3 taríkor din dóri. Te yó uggúa lidar meçi façi uiththé tar koum loite. Honókkiye taré bút goríyoré ze tuillé dé héen no. Tóile Min Aung Hlaing oré do. Min Aung Hlainge military ttu aste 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 uore uiththé uiththé lastor mazé to théring uçí giyói. Te hoódde aññí no ki lidar. Eñgoré théringor uore te directly lidar hoití aigiyói, monto tar fisóttu ki asé? Military asé, íba sorkar accíl. Sorkar hoóde íba endilla mozbut ówa foré, eggúa eddaijja ók, eddaijja zodi baforé zodi hókum goródde óile bafottú fua íbaré sar, ki bana, siya hoówa foré. Kiyá? Order endilla de, sorkaror mabela endilla de. Tóile hé sorkaror rathú loiyóre hítare lidar hoiyé military mana roiyé. Tó ehón héçe zogói, añára Ruáingar bútore aiyí. Añára Ruáingar bútottu zettót mazé añára 2017 mazé April te Rualuncuwe farattú zettót mazé añára da tará maçi siri haçi zettót duñraiyé, añára Rualuncuwe de asé Bangladecót aiyóre héstan loiyé. Héstan loiyé de ottót mazé honó kempot mazé honó uggúa lidar, honó maincóttu matá bola nái, cúde rastar mazé der, buskar loor, eddúr asé de. Te tunór mazé Mistor Muhibullah ziba hoitó íbaye, añára engori kengori táikkum en hoi, zettót mazé bidecóttu manúic gola cúru goijjé, ite muúntu zaide tarár loi hotá hoó, tarár loi hotá hoó, tarár loi hotá hoó, en goitte goitte maincé zaide tar hotá solasol deikké. Te maincór dil buskalla no za. Tóile dekí baade ela bekkúne ki goijjé, ite no gile lidar ói faribó de, hé engoi tará de asé añára ijjot kodor gorá cúru goijjí. Ijjot kodor goitté goitté yiáñ tok eddúr goijjí, zendilla Min Aung Hlaingoré military mane. Zendilla Aung San Suu Kyi re de asé Myanmar Tablilunge mane. Añára ide asé Ruáingga zedún asé edún, tar híyot zaiyóre añárattú ziyán bus luwa foittó, ziyán añárattú tosoli luwa foittó, tar híyot gile te añárar tosoli adde bus dito, mondor frontline niya saile, añárar Arkanor Ruáinggar zedún hotá asé, bekkún te de asé tuli dito. Tuli dóronor fore, te allulu meçi façi óre zendilla tuembe naing uiththé, duwala cila uiththé. Zendilla añárattú agor zade furan giyé de Aung San Suu Kyi, boicca Aung San uiththé. Héndilla gorí de meçi façi óre ki uiththé? Muhibullah uiththé. To Muhibullah uiththé, uçí baade añárare zeddúr foijjonto añárar keisor baabela, añárare zedún zulum goijjé, iín kula hale bekkún de asé data collect gorí, ziín zeçé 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 diya foré, héçe héçe diyóre complete naloi. Complete zettót naloi giyói, hé tunót mazé, zettót tuntú zeçé naloi entu zettót mazé hátgana pressure zettót mazé Bormar uore aái fora cúru goijjé, hé tunót mazé Borma sorkare uggúa plan loiyé, plan loiyé de, kiyén hoilé, zar ham tará ta gorá foribó, aññí de gorí no faijjum, aññí de tar lor no fair. Hé hoi, añára zator bútottu, Ruáingga zator bútottu, eén hodún manúic loiyé, ze manúic age Bormát tákite, Arkanot tákite, Mog Bormar dula boitó. Añára Ruáingattú honó ekkán hotá óile, zaiyóre de asé Allaye de asé nobire wohí di, Jibrail Aminor áte zendilla wohí dil, héndilla wohí dito de manúic hodún de añárar modde daiya foijjé. Wohí de no mane. Allaye ki duniyair kulor mazé añárar uore yátoba 80,000 mohluk toiyar goijjé de ki hácor Allah jonnot ar de jahannam faisala goribo de, gori feli baade honno mohlukat hono táibo né duniyait? Héçe bútore Jibrail Amine zendilla asmanottú de asé wohí aní Allar nobire dito, hé Jibrailore ruh horibo né? Ze niki ruh tamam duniyair ruh horer, híba ruh horibo né? Tóile héndilla añárar ruh horibo héndilla Azrail uggúa, uitar de asé ki goittó, zendilla Jibrail Amine Allaré wohí añçaito, héndilla Ruáingar hotábattára sorkarore dito, Bormar governmentor sorkarore de falok fua banai raikkíl. Hé fuare Bormar sorkare, military sorkare yó, NUG sorkare yó, Mog Subbung yó. Tiní daiye mili héçe bútottu zendilla Allah taala Jibrail Aminore hóbor façaito, héndilla de asé hóbor goi bete tarattú asé, ótode ehóno solat asé, ehóno soler aní. Aggú bela uní dhaci re. Running asé. E running híbar de asé, héntu thiañ, dhoóñr thiañr buska dahái, manúic íbaré Borma sorkare ki goijjé? Bormar Buddhise fain gorí, moóic íbaré Bormattú de asé, híinottú ham gorí, fuicá gorí di, añárar Muhibullah sábore ki gorá faiyé? Mara faiyé. Kiyá añárar mamela ziín asé, híin duniyait zettót mazé kula hal uçí giyé goi, yiánor zoriya de añáttu pressure aiyér de aiyér, muúmikká dóite táile aró beci óibo. Zendilla Boicó Onsengore, Boicó Onsenge Japan zaiyóre re botún ze banaiyé, héntu aiyóre Japan loi British loi lorai gorí Britishore duñraiyé. Abar Japane British beci zulum gorér ar British loi amotto púpong gorí Japanore duñraiyé. Hé Boicó Onsengore kibáfe maribó de yián planning hattú asé, Japanottú no asé, Britishottú no asé. Hítara bekkúne berai surai dóri Arkanor Mogor fua Gullung Usore dóri, Gullung Usore zage Britishor ki accíl? Britishor tábbe accíl. E Gullung Usore dóri Boicó Onsengore maraiyé. Boicó Onsengor fúañti honnúa moijjé? Añára u Abdur Razak moijjé, Rebo Kutwe. Ar uggúa asé, tin zon manúic accíl, musolmanor bútottu tin zon hótom gorí felaiyé. Héçe maredde héçe asé Newing accíl. Newing Rebo Tuñjar bútoror manúic. Te Newing loiyóre, uitará loi púpong goríyóre, Gullung Usor ata manaiyé de héçe parliamentor mazé goillé héçe bútottu no zon manúic mari felaiyé, 15 zonottú, ar só zon manúic rakí dil. Kiyá? Só zon híin de asé Gullung Usor loiyóre púpong goijjá manúic accíl de tolla. Yíaiyó añárar asé Boicó, añárar Boicó udda asé, añárar nengeri gom song, azani gom song, Muhibullare, héndilla gorí de asé, zendilla Japan ar de Britishor nom giya loiyóre, Yongkrai sa loiyóre de Boicó Onseng appoire maijjíl, héndilla Bormar de asé Mogor leader loi, NUG leader loi, military leader loi, tin zon púpong goríyóre, añárar de asé azani gom song Muhibullare maraiyé. Azani gom song hódi báiye, duniyaire toiyar gorí fare, dec loi fare, montor hái no fare. Híba hái no fare. Báizi walaye thiañ banai fare, hái no fare. Tuiyó azani gom song hódi báiye dec loi fare, montor decor mazé hókumot gorí kanun salai no fare. Kiyá? Híbare fúrai fele. Tui añárar híbare fúraiyér ar. Ar uggúa manúic de asé añárattú muúntu sina lagai di uiththé, zibá hé etton mazé híbar akre kem fail, híbar nosol fail, híbattú kessú de asé mocora fail, híbar fúañti sekretari goijjíl hé manúiccúa. Appu Asir fútore accíl. Allah taala de asé aijja híbareyó tuli diyóre, híbayó de asé zeddúr añárar bútore de asé, zeddúr mamela sol, ín bekkúnore kolok gorí, ziín ze zagat, ze zagat, ze zagat foóñsa foré, hé zagat, hé zagat foóñsai diyé. Tóile ibá de asé, híbar nam ki nam? ARSPH hoiyóre, zibá kúille Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or torfóttu, zedún duniyait asé, duniyar kuna kuna de asé, Rohingyar mamela uiththé. Ín bekkún de asé.